Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok, saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak, nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno kay yebkas ti an-anak akanyo, ket agbalinda nga ulidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagay man nagpailingad itinagan nga Estela, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilingad naklatan itinagan nga Estela, ket sapay la kumata maawatam no apay ajak metten inlanad ti address ko. May saak abalasang nga ina, gapo tay nalilaw nak ti lalaki nga inayat ko. Nupay kasta, na ikagumaak nga insakad ti anak ko. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Estela. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. O nanang, isagot ko kan kada ito'y diploma. Agyaman ak sa anak ko. Agyaman ak unay. Ngam pasensya kan, ta vocational lang ti inlepas mo. Iso lang amin ti kabaelak anak ko. Anya lakit din ayan nanang. Awan anyaman na. Tinapatag kat adda na ilepas ko. Nakaadalak. Adayo ang nagasgasatak ngam itidaduma nanang. Agyaman ak taman nakaawat ka anak ko. Uray siya. Makunak ang nagasatak mo. Gaputa nagbalin ka na saet iti panagadan mo. Iti taksid ti kinapud mo. Amarigatan ta iti pinansyal nga aspeto. Ala nilanang. Saan ka nga agsangit? Nakaturpos akon. Katkas iti nakunak. Uray no vocational course laang tinadal ko. Agyamanak ka, ta pinagadal na. Agyamanakmut ka anak ko. Tamom ti makinanos kanya. Ipampanakkel ka unay, anak ko. Madlaw anabanbannog ka unay, anak ko. Ay, jak ilibak nanang. Narigat gayam tagsapol iti trabaho. Anos laeng. Mamati ka makastrak kan tumatlaeng iti trabaho. Ay, no kumata na pagadal ka iti nasaya at akurso. Sigurado. Nanang, saan arumbang asidirin nyo ti Baguio? Uray no vocational laang ti inturpos ko. Naragsakak, ta pinagadaldak. Anak. Nagasatak, ta uray anak naklaang iti kinabalasang. Di mo impaidam kanyak ti obligasyon mo kas inak. Saan akas iti daduma? Ipatpatag ka ngamin unay, anak ko. Idi pinanawan nak ti amam. Apaman anaamuan na ama si Kugak. Si kanti nagbalin akired kan pigsak. Nga uray no adda kapay laang iti saklot ko. Para kanyak, parabor na ka ti Diyos. Iso nga ipatpatag ka unay, anak ko. Ipatpatag ka mo't unay, nanang. Iso apang nga asiyo. Diyo si diren ti Baguio. Gapula ang kadagiti banag adiyo na ipaay kanyak. Oh. Kas iti imbagakon. Dakkel apagyamanak. Ta saan nyo nga impaidam kanyak ti obligasyon nyo kas ina. Estela, para kan ka dito oh. Sigurado nga minasaan ka pa nagarmusar nga may dititsundaan. Agyaman ak Jerry. Nga mabalin ka di. Manang ko namot kanyak Birbir nga san nakmatlaktan adin ko. Si Kamat, di mo kumalatan ikaskaso di panang bernas ko kan ka.
Amumat Oo. Aday ta ka manan. Ha? Anya ti imbagakkan ka, may papanitikas ta nga ibagbagam kanya. Pasensya ka ni Stella. Jack la malapdan ti bagik amang ibagakkan kay Tirik na. Ay na, Jerry. Imbagak mo kan ka, adi mo sayangan ti oras mo kanya. Adayo nga inaunaak ngam iti sika. Malaksid iti dayta. Ada pa yan anak ko. Upat atawon laeng ti inaunaam kenkwana. Kaya rigan nga agkabsat kayon. Kaya't asawon dayta, kasla anak kalaengan. Una, hindi kastang ibagbagam, Stella. Ibagbagak laeng ti agpayso, Jerry. Sapay la kumata di nakagura. Nasakit ti ibagbagam. Ibatik latan dito ti kinatang ko para kan ka. Kanon dayta, tapnada pamigsan. Sige. Pinanawan nakmatlatan. Kan madlaw analpay ti abagan a pimanaw. Napasakit ak samot ang nagpayso ni Jerry. Anya ngay nga ron. Imbagaklaan mo ti agpayso. Tanang, apay anak ka rin kayo pailaan. Adala man ti rabi Ku anak, adala pang panunutak. Anya day tananang. Parikot ka di? Ay, saan? Saan anak ko? Saan aparikot day toy? Sigurado kayo, nanang? Wen, maturog kalatan. Masapa ka manon arumor inton bigat nga agsapol iti trabaho. Saan ka di? Saan ako ngagbirok iti trabaho, nanang? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Panag ko nakadimtangan ti swerte, nanang. Ngamin, naawat akon iti trabaho. Agpayso, anak ko? Nanang, mangrugi akon inton Lunes. Iso nga oray saan akon amasapa nga agriing inton bigat. Ta Sabado pay laang mat. Ay nada kayo kit di Anya ngamin talaga ti pampanunutin nyo, nanang. Awan anyaman na daytoy ko nakmatan anak ko. Di nakpagdanagan. Ala, maturog kalatan. Ala nga rod, nanang. Ngam sumaruno kayon to na. Wan, anak. Ay, nanyamot namin ng daytoy. Apay asan ang maikat iti panunot ko ni Jerry. Kan apay asan ang nagpakita itay kanya. Sigud mat at tulungan nakpay dayjay no sarakon ti pwesto kiji palengke. Ngam itay, sana pulo sa nagpakita kanya. Gimura ka din at talaga. Gapo iti imbagak kenkwana. Malas kan sa ita, Stella. Wan nga rod senyang. Malaman ngam nagadupay latinaskan nga ipaibus ko alako. Saan abali tamabalin mo nga ilako man inton bigat dagiti natang alakom. Nga madalat ta epekto ng jak mailako dagita. Marigata nakton amang ilako ka dagita inton bigat. Amumutan dagiti customer. Nasirib damutan. Amuda akitaan no baro tilako no saan. Itaman pa yan ang ko anak sao ka iti negatibo. Sigod akanayon a positibo ti bagbagam. Anyat mapaspasamak kan ka. Ha? Okay ka kadilaang, Stella. Uwan mo't sinyam. Awan tirong mga pagdanagam kanya. Malangarod. Muna akon, ha? Makalawasan asan ang nagpagpakita kanya ni Jerry. Talaga kanya ginura na ko. Kanape akas to iti mapaspasama. Imbes ko maamaragsa ka na, gaputa din at dagdagulitan. Apay akas la kailiw ko ni Jerry. Kailiw ko ti panang dagdagulit, kan panangyali ka na kanya. Imbagtasaan ka anapan naglako ije palingke, ading ko. Stella, adda ka di parikot mo? Awan manong Lino. Amangan met no ada sa gubanit mo. Anyat marikrik na maya. Awan manong. Talaga lang ang masadutak ang mapan ije palengke. Iso asa anak arimwar ita. Sa bagay, mayat magtap no makainanaka. Inaldaw nga da kay jay ang mapambanog. Sa anak mo't ket di ang mabambanog manong. Tamumot ang negosyok day jay. Kan pagliwliwak mo't ten. Basta timako nakading ko, wadagundaway mo, aginanaka mat.
Di mo abuswan ti bagim. Tama nga nuwag sakit ka. Sana balay ta damat ang trabaho ni Riza. Wen manong, sana bali, tapang panggapakon nga ibatan di pwesto ki di palengke. Ilako kon ti rights ko. Ay na, apag iso manang Estela. Talagang agbirbiro kami ti asawak iti pwesto mi dito'y palengke. Naimbaglakit din ta nadamag mi ti may papan dito'y pwesto. Kung ngamin ti anak ko nga agipatakder laangan iti istor iti sango ti balay ni. Dahil laangan ti bantaya. Kasta ka di manang? Wen, iso akapilitan nga ibatakon ti pwestok ditoy. Ay na, agyaman kami tasak tinapilim apang ipasan iti pwesto. Nabayagan nga agam amuta. Iso nga awan anyaman na. Oh, makaamukan ah. Sige, mapanakon. Sige manang. Ninamnamak ang makitak dito palengke ni Jerry. Ngamjak pulos nakita. Ay, anyan. Apay akastoy. Marik nakakailiw ko ni Jerry. Kaya't ka di asawan da ito'y. Nga agayatak iti ubing ngam siya. Amuyo nanang. Sabalin ti madmadlaw ko kada kayo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, anak? Masiguradok nga da pagdaldalanan nyo. Kas madlaw ko iti langayo nanang. Anya ka di ti mapaspasamak kada kayo. Risa, awan ti pagdaldalanak. Anak-nak nanang. Amok no adda saan anasaya at amapaspasamak kada kayo. Wan no awan. Mariknak dayta. Anya kato'y anak ko na ya. Di na ka din pagdanagan. Maikaw akla siguro. Tadyak launa yan rumrumwar. Tilangan istor nga impatakder mo dito'y sango ti bambantayak. Sigurado kayo, nanang? Wen anak. San aron ba nga pagdanagan nak? Ala, agin na nakakit din. Tamasapa ka manan inton bigat. Naibag nga oras mo, Estela. Ada imot ko sabong para kan ka. Jerry? Siyak nga rod. Sapay lang ko matadinak kagora. Pasensya kan. Naimaya kong dito balayo. Gaputawan mo tandi pwesto mo di palengke. Jerry? Unay na nagsamit di panagisip mo, Estela. Kailiw ko lang unay day tang iisip mo. Kaya't sapay lang ko matadinak kagora iti kaadda kita. Oh my ka. Subrak ka, Jerry. Estela, amom ka di ang nakaragragsa ka. Apay, Jerry. Gaputa di mo tog ngaran ti panang birbir ngas ko kan ka. Kang runaan na. Mauawis ka pa na rumwar. Kas ita, at data dito yung restaurant. Agyaman na, Estela. Talaga ngamin nga ayatan ka unay. Agpaiso ka di day ta nga ibagbagang, Jerry. Si kalang tinakarik na kiti kastoy. Isungor nga di imbagam nga awan ti pagmaayan ti marikrik na kan ka. Pinanggap ko to umadayo. Tapno makalipat ako mo. Isumat lagayam asaan kan anak kita manipod idi. Ngamamom ka di ajak kinabailan asaan ka makita. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Talaga nalaos ti panagayat ko kun ka. Napod mo ti marikriknak para kan ka. Iso ajak kinabailan asaan ka makita. Iso haday jay. Inaldaw latang adda ka di palengke amang sipsipot kan ka. Ngam sana ka nagpakpakita. Anya? Day tatagpay so. Ti kayat ko ngamin, kaya't kanayon ka makikita. Kasta ti panagayat ko kan ka, Estela. Kinapod no na, Jerry. Sipod saan kan anakit kita. Nang rugimotan a kinailiw ka. Agpaiso, Estela? Day tatagpaiso. Mas daawa kiti bagik. Takanayon mo't tan asap-sapulan ka. Kat mamati ak anadlaw mo tinagpay duma kinaragsak ko. Idi damo ang nagpakita ka iji balay. Wen, nadlaw ko dayta. Kat manipad idin. At na nagbalintaan na singed. Kat maawis ka pa na rumwar. Isang oray di mo baliksen.
Mariknak nga agayat kamot kanyak, Stella. Jack ilibak, Jerry. Ay ayatan kamat. Stella, dahito hindi karagsakan na pasat tibiyag ko. Ita, opisyalin nga agayan ayat ta. Ay ayatan ka unay. Kat ikarik. Amin na pakaragsakam, kan amin na pagimbagam. Ipay ko. Namnamaam day ta. Nanang, nabaybayan yun ti istor nga impatakder ko. Kan masansan matan nga awan kayo dito, banay. Kuha nga min, Risa. Adala, as-asikasuan. Nanang, di kayon aglibak. Idida mo, mangmangag ko laang. Ngam napanik akon amis mo, ta nakita kayo iti kayan ayat yo ang nagkuyog. Napanik ngagpay sugayan. Nga adan kayan ayat yo, nanang. Awan met ko mati parikot kanyakat. Ngam unay mat nanang. Kaedad kun samat dayjay alalaki. Saan anak ko? Saan mo akaedad ni Jerry? Ibaga tayo na saan? Ngam madlaw nga ubing. Sigurado nga adayo ti baet ti edad yo, nanang. Kas itinakon-akon, nanang. Awan kumamot ti parikot amakiayan ayat kayo. No saan nga ubing ngamda kayo. Nakababain, nanang. Kastagayang tinapasamak. Idilarabi anak kita kakasjay ti jar ti anak ko, Jerry. Iso nga mo ka di na magustuhan ti relasyon ta. Una yan. Jerry, ay ayatan ka iso anak i relasyon akan ka. Sapay ko matamamati ka iti daita. Mamati ak, Stella. Tamani po di inaklon nak. Nariknak tinagpaiduma pa nagayat mo kanyak. Awan pa nagduhado ak iti mariklik ng para kanyak. Amok ngay ayatan na. Agyaman ak nukasta. Ngam, jak kabailan agumura kanyak ti anak ko. Maamakak nga mga numadayo iti danak po iti sitwasyon. Kat jak kabailan day ta. Jak kabailan ti mayat